iha tempu pasadu, ba iha ita-nia na'i veteranu sira, autoridade munisípiu, autoridade lokál sira sesante, husi sesante mai to'o iha ohin loron. Autoridade sira prezente. Husi ita-boot sira-nia apoiu, maka ohin loron ita mai hakat ona mai to'o iha lansamentu projetu ida-ne'e. No segundu, ha'u mós hakarak uza oportunidade ida-ne'e, hakarak kontinua husu ita-boot sira-nia apoiu nafatin, atu bele ohin lansamentu ne'e to'o ba iha implementasaun, ba to'o tinan oin mai, projetu ne'e bele to'o tempu, iha tuir nia tempu ne'ebé ita iha asina ona akordu, ita determina ona. Nune'e husu nafatin ita-boot sira-nia apoiu, karik iha problema sosiál ruma, kanu ruma liu iha balu nia uma, iha problema ruma karik, ha'u husu nafatin ba ita-boot sira-nia ajuda, apoiu, hodi apoiu nafatin Bel Timor-Leste i kompañia ne'e para atu bele rezolve problema sosiál sira-ne'e. Tanba maka uluk ha'u-nia sujere, ita kong enkontru iha sorin katak sujere maka traballadór ne'e maka ami-nia komunidade. Ya, traballadór ba ida be buru kasar ne'e ami-nia komunidade suku rua ne'ebé maka agora distánsia entre wani mai remi sira ne'e sai traballadór. Labele lori fali husi fatin seluk mai sai hanesan traballadór iha postu dulu buat karbu. Ami husu mak lori enjeñeiru, lori tékniku, lori ekipamentu. Ke rai no sul rai ne'e ami-nia komunidade. Uluk ami-nia ideia hanesan mosu hanesan ne'e. Rai ida-ne'e mak perante iha prezidente BTL nia oin katak ami-nia suku na'in ne'e, ho ha'u ka kompromisu i prontu atu ezekuta orden ne'ebé husi governu, husi estadu ida-ne'e. Ho biban mai ami katak ami lidera hela situasaun ida-ne'e durante ami-nia mandatu. Hatutan hela superiór luta-na'in sira-nia liman-ain, hatutan hela superiór luta-na'in sira-nia orden ne'ebé fó tutan mai katak ezekuta no hala'o. Tan ida-ne'e mak ami nu'udar liman-ain husi governu, hanesan ami-nia xefe suku, xefe aldeia nu'udar liman-ain katak ami prontu ezekuta no prontu asegura. Ne'e ohin ita realiza ona ita-nia lansamentu hotu ona. Agora husi ohin ba oin, ami sei halo mobilizasaun ba ami-nia materiál husi Dili mai, hanesan kanu, pipa PVC sira-ne'e, depois simente, besi, rai-henek, fatuk, kerikil sira-ne'e, para ami bele komesa ami-nia servisu ona tanba ita-nia lansamentu ne'e hotu ona. Ne'ebé ba oin hakarak lakohi tenke kompañia tenke halo servisu. Ya, kona-ba kualidade servisu, ida-ne'e ami bazeia ba rezultadu teste laboratóriu husi Obras Públikas. Ne'ebé sasán kona-ba konstrusaun, materiál konstrusaun nian, ami sei la'o tuir rezultadu teste husi laboratóriu. Iha ne'e ami sei rekruta traballadór barak, mais ou menus 50 pessoas hanesan ne'e, tanba ami presiza iha lokasi kada tanke ida, ami presiza ema na'in tolu, na'in haat hanesan ne'e servisu iha ne'ebá. Kona-ba liña distribuisaun, ami sei tau ema barak iha ne'ebá, tanba kanu ne'e todan uitoan, ne'ebé hahú husi intake tun mai ne'e, servisu la'o ona tanba provizoriamente agora ne'e bailoron hela. Ne'ebé hakarak lakohi ida foho leten ne'e tenke hotu uluk.